Gɔaa mal Nuɔ̱ɔ̱r diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, cia bak kä cia buut gua̱a̱th ɔ te yɛn thi̱n, gua̱a̱th cuc thi̱n yɛn gat Nuɔ̱ɔ̱r nɔmɔ ci la̱r malɛ. Ci ja̱a̱ŋ rietdiɛn nööŋ. Kɔn ŋäcnɛ ni mëëdan ɛ rɛw nɛy ɣöö nɛnɛ ci Bol Mel jiɛɛn. Kɛ ɣöö Bol Mel cɛ rɔɔdɛ liak ɛlɔ̱ŋ. Ŋäcnɛ ɛ Riey cɛ bi ŋuɔɔk. Kɛ ɣöö Riey tëë thi̱n ni cäŋ ɛ dan ɛ tuɔɔk kɔn ɛ ko̱r kɛ ja̱a̱ŋ, bok kɛ kɔn kɛ jɛ. Amäni mi ciɛ walɛ. Gua Nyanath Yɔ̱ŋ ciɛ lar ɣöö nɛnɛ kɔn bakɔ lat kɛ nɛy ti ci ɣɔk naŋ tɔ kiɛ nɛy ti ci na näk tɔ. Ciɛ lar na ca kɛ näk cikɛ wä kɛ jiɛn bädäk. Min dɔ̱diɛn, ŋɔɔk ruac kɛ ɣöö nɛnɛ kɔn kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri thil nɛy duɔ̱ɔ̱r. Cu yɛn a pa̱t wec ɣöö cäŋ yɛ dan ɛ käp yɛn wec. I̱ cia lar ɣöö mi ci nɛy ɛ käp wec mɛ bi nɛy ruac kɛ ji̱ käny bik ruac kɛ thok ja̱a̱ni. Ya pa̱t wec. Nyam mi cɔal i̱ Nyanath Yɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö ciɛ ji̱n yɛn Nuɔ̱ɔ̱rä. Tuŋ ji̱n yɛn Nuɔ̱ɔ̱rä ci dee cuɛt kɛ cuɛt mɔ. Ciɛ ji̱n yɛn Nuɔ̱ɔ̱rä nyam mi gɔaa. But kuël ŋa̱c ɣöö gaat duany kɛ kä thil mi cothkɛ. Kɛ ɣöö yiëëcku cikɛ wä dɛt. Kɛ ji̱n a thɛr. Kɛ ɣöö ciɛ lar ɣöö nɛnɛ ba kɔn lat kɛ kɛ, kɛ nɛy ti na ɣɔk tɔ, kɛ näk na tɔ. Ina cikɛ wä ni kä jiɛn bädäk. Na wä kä jiɛn bädäk rɛy ŋukɛ. Na kän kɛ wä kä jiɛn bädäk. Thil nɛy ti a cak näk ni kɛ ɣöö mi ca na näk. La ja nyuɔth, la nɛy ti ca näk kɛ la ka nyuɔth kɛ. Thil nɛy ti ca näk kɛ yɛ. Ba dhɔl mi wä kɛ ka̱n ɣɔk. Mëë tëë ja̱ŋ ya näk ɛ jäp ni ɣän ca kɛ nɛn. Cua kɛ nyuɔth. Ŋu kan na nyuɔth? Mi ca yɛ näk ŋu kan yɛ nyuɔth? Nya Yɔ̱ŋ Kiɛɛr. Bi Kuoth thiec ɛ wee thiec ni guay ya̱thi̱n. Mi cäŋ ci yi daap yɔ̱ŋ. Cäŋ ci yi daap yɔ̱ŋ. Bi mi̱th Nuäärä tëë ci cam ro̱o̱l Nuäärä ba yi thiec ɛ kɛn. Kɔn nɛy ti cɔal naath kiɛ yɛn gaat duany gɛɛkä. Bia ŋa̱c ɣöö min bök kɛ yek ɛ jɛ. Ɛ bändiɛn kɛn gaat ŋɔk. Kiɛ dec, kɛ ɣöö ciɛ dec ŋɔɔk kärɔa, ɛ dec mi ca man jɛ kɛn diaal. Ma ja̱a̱ŋ biɛ laŋ, ma tɛɛt ca rɔ̱diɛn mathin. But bia ŋa̱c ɣöö ka beni ro̱o̱lan. Kuayɛ lɛ ben bɛ köö gat ci kɛn ŋa̱c ɣöö nɛnɛ cikɛ ko̱r ci kɛn thɔl. Mi kɛ yɛn wuni. Ɛ kɛ yɛn wuni wut kɛn ɛ wulɛ kɛ rɔ̱diɛn ɣɔn. Ɛŋu kɛn yɛn gat ɣɔn ɔ? Dee yɛn cu ben. Dee yɛn bä yieth kɛ gat. Ci ɣöö ŋäc yɛn ɛ ya ko̱r thɔl ko̱r ni wä tëë ram mi luäŋ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ. Ma kui̱ yɛ nyan ni gaat duany gɛɛkä. Ɛ kui̱ yɛn wa̱a̱ no̱o̱ŋ ni riey. Ci gaat duany gɛɛkä yɛ nyan ruɛt. But kɛ rieydun kɛɛl a ŋɔth liɛlun. Nɛmɛ cɛ bi thuuk tëëkɛ nyɛ jäŋä kiɛ nyɛ ŋɔak mɛ ci ruac ɛ ɣöö kɔn ni kui̱ nɛɛri kä ko̱r kɛ nuääri. Dee yɛn kui̱ ko̱r kɛ nuääri cieŋ ɛ ruac kɛ raandun. I̱ mɛ ci nɛy ben muun ɛmɛ. I̱ ji̱ käny bik ruac kɛ thok nuäärä. I̱ ji̱ käny bik ruac kɛ thok ja̱a̱nä. Cu riɛ ba i̱ nyam gɔaa. Kä yɛn ŋɔɔk mi thilɛ kɔn tɛr, ɛŋu mat yɛ ko̱rä? Dee yɛn kɛ cu jiök ɛn bɛr kɛ dhɛl in nɛy ti ɛ kɛ ciɛ manida. Kɔn ci nɛy bi yieth kɛ. Okay, canɛ ku yieth cɛ kuak ko̱r kumɛ. Ɛŋu nöök ɣöö ba ɣɔk ben pɛc ɛ ɣɔk nuɔ̱ɔ̱ri? Gat duɔth ma̱a̱c ŋuth. Cäŋ yɛ dan ɛ bä kɛ ja̱a̱ŋ ca ɣɔk ben pɛc ɛn thil ri̱i̱m ya cɔl. Ɛ ta̱a̱ mɛn ci dhɔl ɛ wa ɣɔk kiɛ lor ɛn ci riey ben. Kumɛ ba kumɛ ŋa kɔn nuɛri cakɛ jiɛn thi̱n ɛ kumɛ. Ci nɛy bi la ji̱ kumɛ kädun mi tëëkɛ wec mi dee nɛy rɔ kɔak thi̱n kɔn bakɛ rɔ kɔak. Ciɛ yɛn gaat nuäär tin di̱t tin dɔɔk naan lɔcdɛ ɣöö nɛnɛ ɣän i̱ ɣän nuäär. Apuc. Go̱o̱r kɔn gua̱a̱ ban do̱lan kɔn nuäär ban rɔ kɔak thi̱n. Kɛ ɣöö ci ja̱a̱ŋ rɔ̱diɛn kɔak kä math ben. Kɔn lɛɛr rɔ da̱a̱l ɛ kɔak. Yɛn nuäär. Thilɛ kɔn i̱ luäŋ ko̱r cieŋ wä kɔn raan jiök wä kɔn muc nɛy kɛ dɛy kɛnɛ mäc. Cieŋ daanɛ wä ko̱r wä thuɔɔk ɛ bi nɛy i̱ ka̱m kui̱du. Ram mɔ derɛ kui̱c ɣöö nɛnɛ yɛn ko̱r bi kɔn thuk kɔn nɛy ti cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Ko̱r in tɛk kɔn. Mi te kɔn dɛy kɔn kɛ mäc ɛ te. Ɛ te kɔn kɛ dɛy kɛ mäc kɛ many mi kap kɛ riey piny. Dee kän i̱ kɔn luäŋ ɛ ko̱r. Dee kɔn nyan ɛ ja̱a̱ŋ. Diɛw jɛ min tiam kɔn ŋän dee raar riey kɛ ɣöö la na bän bo̱o̱k ɛ nhial. Bɛn riey mi tëëkɛ dɔw mi cup gua̱a̱n tëë thi̱n cɛ dee bɛn. Ŋuɔk lual yak. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛn diɛw jɛ gua̱a̱th tɔɔt ɛmɛ cia bɛy di jek. Kɛ ɣöö duŋ ken yɛn yi̱ŋ ɛ yam yam ɛ bä yɛn ɣɔ̱k bän pɛc. Thilɛ mi dee wä go̱r kä yɛ kɛ ɣöö kɔn gaat duany gɛɛkä thilɛ mi go̱r nɛy kä raan ci nɛy wä pɛc. Ba duŋ nɛ wa luɔ̱cni ɣɔ̱k jɔk. Cua kac wä kac tëë nɛy di ca näk. Mi tëë nɛy di ca näk ɣɔ̱ŋ ka̱n kɛ nyuɔ̱th. Yɛn gaat di nuääri diaal tin buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m tin la raar lɔcda dɔɔŋ i̱ ɣän i̱ ɣän nuäär. Nɛmɛ bia thuk i̱ yɛn tëëk ni la wä ji̱ rööl nath, ji̱ rööl nath la diɛn ŋu. Nɛmɛ bia thuk yɛn. Kɔn na mi cia rɔ ŋi̱c kä mi ci thuk. La yɛn guut la yɛn a go̱o̱r. Yɛn wunä. Go̱o̱rɛ guut kä ɣöö bi ko̱r ja̱a̱n i̱ bi guut di. Ko̱o̱n te mi ca mi te ni jɛn thi̱n kɛ riey, kɛ riey, kɛ riey. Ko̱o̱ ɛ riey mi la na wä juɔc wi̱i̱ni ko̱o̱ la wee bok ni gua̱th te gaathin. Go̱o̱rɛ luɔt ria̱a̱c bia jek yɛn i̱ ti cɔal i̱ naath. Ko̱o̱r riey ɛmɛ mi cia luɔt mi cia bi go̱o̱rɛ bia jek. Cɛ bi guut kä kɔn. Yɛn ja̱a̱ŋ lual yak. Bia buk wec. Cieŋ wial i̱ nyan nath yia. Rul gaan duany gɛɛkä mi ci riɛp du ciɛ thi̱n nyam gɔaa mi ci riɛp du ciɛ thi̱n. A cäŋ ciɛ ji̱n nuäär. A cäŋ ciɛ ji̱n nuäär. Ni kɛ ɣöö ca i̱ cɔl puɔ̱ny ciöt nɔmɔ i̱ nyan nath. Jɛn bi ji̱ moc kɛ riɛk. Kɛ ɣöö ti latdi. Bum kɛ kä ɣöö bi riey ben diɛw jɛ. Ɛ ji̱n. Kɛ ɣöö ji̱n ŋɔɔk cäkɛ luek yɛ kɛ jiö cuarɛ wä ba lat kɛ kumɛ. Kumɛ ɛŋu mi go̱o̱rɛ kä ɣa̱li ma yieth ɣa̱li. Kä ki̱n ɛ ŋa̱c ciɛ nɛ do̱ ca ko̱r luɔ̱ŋ kɛn. Ciɛ nɛ do̱ ca kɛ joc ɛ nɛy ti tɔt. Ciɛ läŋ kɛn cikɛ ciɛ läŋ diaal cikɛ ciɛ nyɛ liɛth diaal kä gaat ti tɔt nɛnɛ ti wä lor ɣɔk. Ani kɛn ɛ wurɛ kɛ bi yiëëkiɛn kɛ ɣöl Kuɔth. Ani jɛn bɛ ji̱ mɔ bi nyin ku bän ɛ ɣäri kä Facebook nyaguɔn. Rieydu. Yɛn ɛ luɔm wun ni ja̱a̱ŋ kan ŋa̱c. Kan ŋa̱c ɣöö tim bɛ nyɔk län ro̱l gaan ki̱i̱r. Kiɛ ro̱l gaan duany gɛɛkä. Bi rɛy ka pɛn dɔɔr. Ci Kuoth Nhial bi nhɔk kɛ ɣöö kumɛ mëë go̱r yɛ kumɛ dan kɔn diaal. Ciɛ kumɛ ram kɛl mi ba nuääri bä näk ɛ tämɛ ba nɛy bä näk. Kɔn gaat duany gɛɛ kɛ kumɛ mëë go̱r kɛ rɛyda. Ɛn bi Kuoth ɣöör. Bat ja̱a̱ŋ ɛ tɔ̱ tɔ̱ ba na ben bök tɔ̱ bi kulɛ ben cikɛ bi cop. Cikɛ bi cop. Bakɛ näk thil bi kac rɛydiɛn. Ɛn ni ciɛ ŋa̱c. Ko̱ra kɔn gaat duany gɛɛ kä yɛ ŋa̱t ŋi̱i̱n. Yɛ yɛn dhɔl. Bia ŋa̱c gɔaa ɣöö ja̱a̱ŋ. Ka rɔ rialikä ka̱n dup kä gɛl cial dɔ̱ŋ yik tɛth piny. Ci rieydiɛn bo̱k. It's okay. Ci rieydiɛn bo̱k. Bia ŋa̱c ɣöö ka bini ani ɛ kuäär malä yɛ puɔth kä yɛ yuɔpɛ. Tɛ lɔcda bä kɛ yɛ kɛ ɣöö lätdiɛn mi gɔaa. But kui̱ yɛn ɛ nyuɔth ja̱a̱ŋ ɣöö kɛ yɛn wuni. Nyuth yɛn ɛ ja̱a̱ŋ ɣöö kɛ yɛn wuni kɛ ɣöö lɛ kɛ rɔ wa̱a̱ luäk kɛ riey. Mi kɛ wuni dee yɛ ŋuɔk yɛ kɛ ɣöö ca cikɛ ɣɔ̱k naŋ kä ciakɛ wä luɔc jɔk dee kɛ la lɔ̱ ben. Kɛ ɣöö kɛ män ti thär yan ti thil nhian kä thil cul. It's okay. Ɛ kɛ rɔ wa̱a̱ luäk kɛ riey gua̱ndiɛn ni thäl pä ciɛ jɛn. Ɛn ti kuäär malä puɔth yɛ kä yɛ yuɔpä.